Pamirsa, Presiden RI Joko Widodo Jokowi mapangapti majeng jajaran antuk nglenang ring sajeroning utsaha nes panglalah pandemi COVID-19. Parindikan inucap kabaosang olih Presiden ritatkala mimpin sidang Kabinet Paripurna SKP ring Kantor Presiden Jakarta. Mangdane krama setata waspada sangkaning kahanan panincapan kasus ring makatah panegara sampun mamargi. Sakadi ring Amerika Serikat, kasus harian sampun nincap mawali kantos ring wilangan 70.000 diri, ring Inggris kauningin 39.000 diri, Rusia 38.000 diri, miwah Jerman 30.000 diri. Kahanan inucap patut kawaspadain, mangda nenten kantos ngranjing ka Indonesia. Presiden ngaptiang mangda samian sida mautsaha antuk nes panglalah kasus harian miwah kasus aktif. Jajaran sane mapaiketan taler mangdane ngulengang ring daerah sane manggihin panincapan kasus, yadiastun nenten banget akeh. Rauh mangkin kasus aktif ring Indonesia sampun mungguh ring sor wilangan 9.000 kasus. Kantos tanggal 17 November, kauningin wenten pawewehan kasus harian. Anut ring data Kementerian Kesehatan, nyihnayang panincapan kasus COVID-19 kantos 522 diri. Dadosnyane kumulatifnyane kantos langkungan 4 yuta diri. Sane mangkin kauningin pasien sane kenak kantos langkungan 11 diri. Dadosnyane wilangan samian pasien kenak kantos langkungan 4 yuta diri. Indik pasien padem wenten 13 diri, dadosnyane wilangan kumulatifnyane kantos langkungan 100.000 diri salami pandemi sane nglimbak daweg Maret warsa 2020. Wilangan pasien sane kantun karawat antuk langkungan 8.000 diri, suspek wenten langkungan 7.000 diri. KMB Bali Post nguningayang.